Shabbat Shalom, everybody. We begin with Yedid Nefesh, and we turn to page 14. Yedid Nefesh Avarahaman, Yedid Nefesh Avarahaman, Meshavavna, Eretz Ona, Meshavavna, Yadadadai, Eretz Ona, Yarotzavna, Kemaya, Yishtachaveya, El Muhanara, Yerablo, Yedirota, Minofetsu, Yarai, Yarai, Becholatam. There's something about the air on a Friday night, of feeling the change, of knowing that Shabbat is coming. And there are places where you can see it and feel it in the way that everyone changes. You know, if you're in Israel and you're in Jerusalem and you see the frenetic energy of everyone rushing to get everything done before Shabbat, and then the siren goes off and it's time to change. It's time to be in that moment of peace. You know, here we hear all the cars going no matter what day it is. So we have to be the ones to change the day into Shabbat. And so by coming here together, by singing these songs, we make it Shabbat. Page 15. Lechu niranena, lechu niranena, lechu niranena, Adonai. Lechu niranena, lechu niranena, lechu niranena, Adonai. Naria, letzur yishenu, nekadma panav v'toda. Naria, letzur yishenu, bizmiro naria lo. Lechu niranena, lechu niranena, lechu niranena, Adonai. Lechu niranena, lechu niranena, lechu niranena, Adonai. Naria, letzur yishenu, nekadma panav v'toda. Naria, letzur yishenu, bizmiro naria lo. Lechu niranena, lechu niranena, lechu niranena, Adonai. Lechu niranena, lechu niranena, lechu niranena, Adonai. Arba'im shana akot bedov va'omar am to'eh levavhem vehem lo yaru nerai asher nishbati ve'api im yevo el menuchati. We'll sing together, page 16. Shiru l'Adonai, shiru l'Adonai, shiru l'Adonai.
שירו לאדוני, ברכו שמו, בצרו מיום ליום, ישועתו ספרו בגויים, כבודו בכל העמים נפלאותיו, כי גדול אדוני, ובגדול מאוד, נורא הוא על כל אלוהים, כי כל אלוהי העמים אלילים, ואדוני שמיים עשה, אור והדר לפניו, עוז ותפארת למקדשו, עבור אדוני משפחות עמים, עבור אדוני כבוד ועוז, עבור אדוני כבוד שמו, שאו מנחה ובוא לחצרותיו, שכבו לאדוני בחדר קודש, חילו מפניו כל הארץ, אמרו הגויים אדוני מלך, חבקי כל תבל בתימות, ידים עמים במישרים, ישמחו השמיים ותגי הארץ, ירם הים ונרו ירוס אדוני וכל אשר בו, אשר רננו כל הצייר לפני אדוני, כי בא לשפוט הארץ, ישפוט תבל בצדק, ועמים באמונתו, יאללה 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 Turn to page 17. We'll read silently. Ohave Adonai Sinura Shomer nafshot hasidav Miyad reshaim yatzilem Or zaru ala tzadik Ul Yisrael simcha Simchot tzadikim b'Adonai V'hodu lezecher kodsho. On page 18, we sing together, and sounds like God is singing with us with this thunder. Mizmor shiru Adonai shir chadash ki niflaot asa Hoshia lo yamino zroa kodsho Niya Adonai Yeshuato Le'ene hamoim milatzit kato Zakar asdo be'emunato Le'vet Yisrael Se'aretz et Yeshuat Eloheinu Ariu l'Adonai kol haaretz Pitzu v'ranenu v'zameru Zameru l'Adonai b'chinor v'kol zimra B'chatzotron v'kol shofar Ariu l'ibnei hamelech Adonai Yiramaya umelo Tevel v'yoshveiva Ne'arot imcha uchaf Yachar harim yeranenu
לפני אדוני כי בא לשפוט הארץ, לשפוט תבל וצדק בעמים במישרים. יאללה לה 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 לה, יאללה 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 לה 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 לה, יאללה לה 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 לה, יאללה לה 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 לה. We turn to the bottom of page 19 and continue with Romamu. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להרכתו. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להרכתו. כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו. כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו. רוממו אדוני אלוהינו ונשתחוו להרכתו. רוממו אדוני אלוהינו ונשתחוו להרכתו. כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו. כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להרכתו. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להרכתו. כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו. כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו. We rise and turn the page. Mizmor LeDavid. God is revealed in a thunderous storm. Seems appropriate. Mizmor LeDavid, Hamul Adonai b'nelim, Hamul Adonai, Kavod ma'oz, Hamul Adonai, Kevod shemo yishtachavu Adonai, Hadrat Kodesh, Kol Adonai, Hamayim, El HaKavod Hirim, Adonai, Hamayim Rabim, Kol Adonai, Bakoach, Kol Adonai, Behanar, Kol Adonai, Shomer Arazim, Vaishaber Adonai, Et Nazei Almanon, Vayarkinem Kemo Eger, Lebanon, Vesirion, Kemo Verevim, Kol Adonai, Chotzei Babotish, Kol Adonai, Yachil Midbar, Yachil Adonai, Midbar Kadesh, Kol Adonai, Kolel Ayalon, Vayechezo, Yeharot, Uhechalo, Kulo Omer Kavod, Adonai, Lama Hu Yashava Yeshev Adonai, Melech Le'olam, Adonai Oz, Le'amo Yitzen Adonai, Yevarech et Amo V'Shalom, Yai, Lai, Lai, Lai.
You may be seated. Amazing the difference a moment can make. On a light note that 10 feet away the sun is shining, and at this moment the skies are pouring down. And I love that about Florida. Obviously in every place there's the boundary of where it's raining and where it's not raining. But I feel like in so many other places it's a much more gradual boundary. Here there's the stark line. The sun is shining here, and on the other side of the street the rain is falling. And you can almost dance between the raindrops. There's something powerful about that, of the starkness of the choice. And as we sing Lecha Dodi, I think about welcoming Shabbat as an active choice. We don't just say, hey, how you doing? We're saying, come in, come dance with us, sing with us, celebrate with us. And we say this to our bride, we say this to our partner, we say this to the one we love, we say this to Shabbat, page 21. בחדותי לקראת כלה, בני שבת נקבלה. לחדותי לקראת כלה, בני שבת נקבלה. לחדותי לקראת כלה, בני שבת נקבלה. לחדותי לקראת כלה, בני שבת נקבלה. שמור וזכור בדיבור אחד השמיענו אל עם יוחד אדוני אחד ושמו אחד לשם ותפארת ולתהילה לחדותי לקראת כלה בני שבת נקבלה. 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 לקראת שבת לכו ונחת כי בכל הברכה מראש מקרב נסוכה סוף מעשה במחשבה תחילה נקבלה. לחדותי לקראת כלה בני שבת נקבלה. לחדותי לקראת כלה בני שבת נקבלה. לחדותי לקראת כלה בני שבת נקבלה. ימין ושמאל תפרוצי תריצי על יד איש בן פרצי ואני שמחה ונגילה. לחדותי לקראת כלה בני שבת נקבלה. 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 בואי בשלום עטרת מלך
גם בשמחה ובצהלה תוך אמוני הסגולה בואי חלה בואי חלה יא לה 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 לפדוני לקראת כלה פני שבת נקבלה לפדוני לקראת כלה פני שבת נקבלה לפדוני לקראת כלה פני שבת נקבלה לפדוני לקראת כלה פני שבת נקבלה. You may be seated. Now that melody has been used in multiple languages and brings a lot of joy in lots of different ways. So it's been in French and in Arabic and in Hebrew, and now for Kabbalat Shabbat. Page 23, the song for Shabbat. שיר ליום השבת טוב להודות אדוני ולזמר לשמך עליון ולזמר לשמך עליון מזמור שיר ליום השבת טוב להודות אדוני ולזמר לשמך עליון ולזמר לשמך עליון להגיד בבוקר חסדך ואמונתה בלילות עלי עשור בלנבל עלי היגיון בחינות מזמור שיר ליום השבת טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך עליון ולזמר לשמך עליון. צדיק אתה יפרח כארז בלבנון יזכה שתולים בבית אדוני בבצרות אלוהינו יפריחו עוד ינובון בסבע דשנים ורעננים יהיו להגיד כי ישר אדוני צורים אלוהו עבלתו. And the final psalm of Kabbalat Shabbat, page 24. Adonai malakehut lavesh lavesh Adonai ozit azar atikon tevel batimot nachon kisacha be'az מעולם אתה נשאו נהרות אדוני נשאו נהרות כל העם יישאו נהרות תוך ים מקולות מים רבים אדירים משברי ים הניר במרום
תחננו אהוב לבית פניו הקודש אדוני לאורך ימים. It's fascinating to me the differences just in a few lines and from different perspectives. So last week I mentioned the teachings of Elisha ben Abuya, often known as Acher, who said that, we can basically learn more when we're kids than when we're grown-ups, and the older we get, the harder it is to learn. And then we have Rabbi Yossi bar Yehuda, who was from Kfar Bavli, and he said, taking this in a different direction, Halomed min haktnanim lama hu domeh. So somebody that learns from a child, from a young person, what do they learn? Or what are they like? To someone who eats grapes, lachol anavim kechot, v'shotayayin magito. So someone who is eating grapes that are not yet ripe, and drinking wine when it's not finished aging. And what about somebody who learns from an elderly person, from a wise a wise elder, hazekanim? What are they like? They're like somebody who lecha anavim b'sholot v'shoteh yain yashan, to somebody who eats grapes just at the peak of their ripeness, and to somebody who drinks wine that is just right. I mean, they call it old wine, but when, because they had the new wine was the wine that's basically grape juice, and the old wine was the wine that was wine. So you have a perspective, on one side that says, it's easier to learn as a child, but you should learn from someone older than you. And if you do it the other way around, it's not going to work as well. But then Rabbi comes along. Rabbi is the Yehuda Hanasi. He's the one that codifies the Mishnah. He's the leading voice of his generation. And he says, guys, you're doing it wrong. He says, Al tistakel mekankan. Don't look at the bottle. Don't look at the flask where the wine is. Ela b'ma sheyesh bo. Rather, look at what's inside of it. Yesh kankan chadash malay yashan. You could have a brand new bottle, but inside is good old wine, mature wine, that's a better word, and v'yashan yashafilu chadash ein bo. And you could find this, looks like a vintage bottle, and inside they just put in some grape juice. So he says, don't worry about where it's coming from, worry about the content. If somebody has a brilliant idea, well, then listen to them. Doesn't matter if they're young, doesn't matter if they're old. There's the possibility of growth from everywhere. And we have elsewhere in the Pirkei Avot the lesson of to find yourself a friend and a teacher, a rabbi, that you should be actively pursuing learning and growth, that it doesn't just come upon you, but it's something you got to work on. And I think this is something, I try to remind myself on a regular basis that, we can always learn more. It doesn't matter if somebody has, less experience or more experience. Sometimes the way we've always done it is not the right way. Sometimes the new way is the right way. But sometimes, you know what? We've been doing it this way for 3,000 years. There's a good reason we've been doing it for 3,000 years. We tried all the other things. This one was the best way. So we have to be aware to know the difference. When's the new way better? When's the old way better? When's the new idea better? When's the old idea better? And that doesn't just, flash what's newest on the internet. It's not the pop-up ad. It takes time. And we all know in this world, time is something that is very valuable, and yet we don't think about as much. This is a world that we desperately need to sometimes slow down
and look around and appreciate and find the right fit for us, for our community, for our neshama, for our soul. And that doesn't always happen just by flipping the switch. So as we welcome the Shabbat, it's very funny. The sun came out again, and now it's pouring again. And this ebb and flow, I think I'm going to think more about the ebb and flow of the weather in this moment, the way it turns, and the way our souls can find light in every moment. Shabbat Shalom. So we'll turn now to page 27, 28, the blessing before Kriyat Shema, in the middle of the page. ומעביר יום ומביא לילה, ומעביר בין יום ובין לילה, אדוני צבאות שמו, אל חי וקיים, תמיד ימלוך עלינו לעולם ועד. ברוך אתה אדוני המריב הרבים. Page 29, Ahavat Olam. Ahavat Olam, Dorat HaMitzvot, כי משפטים אותנו למדתם. כי הם חיינו ואורך ימינו, ובהם נגע יומם ולילה. ואהבתך תסיר ממנו לעולמים. ברוך אתה אדוני אוהב עמו ישראל. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. ואהבת לרעך בכל לבך ובכל נפשך. אדוני אלוהיכם אמת. Emet v'emunah kozot kayenu. We're on page 32, the blessing after the Shema. We proclaimed the covenant on the seventh day. You declared it and decreed it, and we listened and heard it. You loved this day we inherited, delighting in its remembrance, and began its command with the word Zachor. From the time you bestowed it, joy filled the hearts of Yeshurun, the people you redeemed. Securing the cause of righteousness, you exalted Shabbat as a sign between us forever. In 6 days your world was formed, and on the seventh you rested. And on this day, Israel, your people, rest. To honor your name, they sing songs of praise to the one deserving of praise. We sing together, Mi Chamocha, in the middle of 32. Mi chamocha ba'elim Adonai, mi chamocha ne'ar b'kodesh, nora tehilot osefeh, malchutecha rauvanecha, בוקר לפני משה, זה אלינו ואמרו, אדוני ימלוך לעולם ועד, ונאמר
כיפת אדוני את יעקב, וגלו מיד חזק ממנו. ברוך אתה אדוני, גל ישראל. The bottom of 33 on the right side. O God, you are consolation to creatures, for in moments of forgetting we but call to mind your care, and we are comforted. When we hope no more, a pattern in the snow reminds us of your loving kindness. Your dawns give us confidence, and sleep is a friend. Our sorrows dissipate in the presence of an infant's smile, and the words of old men revive our will to wish. Your hints are everywhere, your signals in the most remote of places. You are here, we fail to words to say. Ma tov, how good our breath, our rushing energies, our silences of love. And we'll rise on 34 for Vishamru, and then take time for our personal prayer, the gift of Shabbat, the Amidah of Shabbat. Meshameru b'nei Yisrael et ha-Shabbat לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. איי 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 ביני ובין בני ישראל אותי לעולם. כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ, וביום השביעי שבת ויהי נפש. When you finish Amidah, return to page 47 for Vaychulu, and then to the Kiddush on page 49. ויכולו השמיים מהארץ וכל צבאם, ויכל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה.
וישבות ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה. ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו ורצה בנו בשבת קודשו באהבה וברצון הנחילנו זיכרון למעשה בראשית כי הוא יום תחילה למקראי קודש זכר יציאת מצרים כי בנו בחרת ואותנו קינשת מכל העמים ושבת קודשך באהבה וברצון הנחתנו. ברוך אתה אדוני מקדש השבת. Turn to Aleinu, page 51. עלינו לשמח לדור הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עשנו כגויי הרזות, ולא שמענו כמשפחות הרמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם, ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו You may be seated. We are remembering this week Blanche Eichholtz, Irving Gelford, Alan Smith, Florence Marger, Martha Gross Williger, Sydney Pister, Thelma Diamond Gilbert, Viola Katz, Alan Robert Maller, Eli Grossman, Morris Sosney, Francine Marks, Marlene Price,
Marlene Prince, Joseph Hofstadter, Lillian Stearns, Bunny Katz, Remo Barza Ramos, and Robert Lobach. Ribono Shel Olam, Elohai Haruchot Lechol Basar, Master of the world, God of the spirit of all flesh, it is known before you that it is our desire to praise your name and to say Kaddish and to honor our beloved fathers and mothers, sons and daughters, husbands, wives, partners, spouses, brothers, sisters, and all other relatives and friends. We wish to say the Kaddish in the company of a minyan. Let our presence here today with our community find favor in your eyes and be accepted and received before you as if we had prayed the Kaddish. May your name Adonai be elevated and sanctified everywhere on earth, and may peace reign in all places and all times. Baruch Shem Kavod Malchuto Le'olam Va'ed. Praised is the name of the one whose glorious sovereignty is forever and ever. Oseh Shalom B'Romav. Hu Ya'aseh Shalom. Aleinu v'al kol Yisrael v'imru. Amen. Come back tomorrow. We'll see you in the morning for Shabbat services at 9 a.m. And we'll conclude with Yigdal, page 53. יגדל אלוהים חי וישתבח נמצא ונט אל מציאותו אחד יחיד כייחודו נלהב ואין סוף לאחדותו אין לו דמות הגוף ואינו גוף לא נהרג אליו קדושתו קדמון לכל דבר אשר נברא ראשון וראשית לראשיתו הינו אדון עולם וכל נוצר יורה גדולתו ומלכותו שפע נבואתו נתנו אל אנשי סגולתו ותפארתו לא קם בישראל כמו שהנביא ומביט את אמונתו תורת נתן לעמו היה נביאו נאמן ביתו לא יחניף האל ולא ימיר דתו לעולמים לזולתו צופה ויודע סתרנו מביט לסוף דבר בקדמתו גומר לאיש חסד כמפעלו נותן רשע כרישתו ישלח לקץ ימים משיחנו לפקוד מלכי קץ ישועתו מתים יקראל ברוב חסדו ברוך הרי עד שם תהילתו מתים יקראל ברוב חסדו ברוך הרי עד שם תהילתו. So as we welcome this Shabbat, if it is your blessing to stay dry, well then stay dry. If it is your blessing to dance in the rain, well then go dance in the rain. Shabbat Shalom. Yashar Koach. Yashar Koach to you.